onda, aventureros? Bienvenidos a su canal Jers Aventuras. En esta ocasión la idea era irnos a acampar a Joni, Puebla, el lugar donde hay 10 cascadas en el recorrido de las cascadas Arcoíris. Pero por alguna extraña razón, no sé si alguien de la pandilla esté salado, pero no hemos podido en 3 ocasiones ir a acampar a Joni. Siempre por una cosa u otra no se nos ha hecho. Ahorita fue cambio de planes porque está cerrado el parque, así que nos vamos a ir al Cedral, que es una laguna, una presa artificial que está aquí en el Parque Nacional del Chico, en Hidalgo, pegado a Pachuca, y vamos a acampar ahí. Venimos aquí toda la pandilla Gersa, saluden. Así que vamos camino al Cedral y por allá estaremos subiendo los videos, no se lo pierdan. Y recuerden, si no están suscritos, suscríbanse, denle like al video, comenten y compártanlo con sus amigos y sus redes. No les cuesta nada y apoyan mucho el canal. Así que, ¡vámonos!
el grupo más chico, si quedamos 4 y 3, ya se armó. 4 para allá y 3 aquí. Si quedan 5 y 2, los 2 son de los que se van a ir a explorar. ¿Vale? El grupo más chico se va a explorar. Ahora va. A ver, yo parejo. El grupo más chico se va a ir a explorar, el grupo más grande se va a ir para allá. Pero si quedan 5 y 2, 2 se salen porque ya van a ir a explorar. Y de los otros del disparejo. No entendí, la neta. Ahorita les digo. Ahora. Vamos a jugar disparejo. Disparejo. Ahora. Disparejo. Nadie. A ver, ¿cómo no? Ustedes 3. Y ustedes 4. Ya. Yo me debería pesada. ¡Hala! Pero todos los que tienen más experiencia. Yo me pierdo pura madre. Los que Gritos tienen más y los pierdo. Es que cabrones, no, se van a perder. Les marco, no se preocupen. No, pero que... Los radios. Cambio a Mario por Adrián, ¿cómo ven? Sí, para que carguen. Ah, sí, Mario está. Fíjate, se cayó Timmy. Se está deshaciendo el rollo, güey. Acomódalo, güey. Uno más largo. Apaga el aire, porque está pegando el aire de acá. Ya no hay japonesa. Aquí no hay aire. No, no pegó el aire, güey. Ese que clavaron en el piso. Pásame acá. Estamos por aquí.
porque la canela yo la dejé en la camioneta. El aire pega aquí, güey. Ahora sí, mira. Ahora está pegando aquí el aire, güey. ¿La ancla, güey? Alexis, Alexis, ¿la ancla? Yo digo que va a pegar así. Así, por aquel lado va a ser muy poco. No, por aquí el cobro nos daron. Vamos a ponerla aquí, güey. Tronco. Ahora, era un venado, güey. Pensé que era un venado. Ahora una de aquí ahí, güey. Aquí en el cuello, ¿no? Ajá, de aquí ahí. Te me adelantaste. ¿Ya me vas para acá? La chompa de la guerra. Alex, ¿me puedo que te diga? A ver, güey. Te cae un tapete ahí. Me baño en el agua helada y me tomo un hielo. Ahí va. Como las chispitas. ¿Ya le sacaste el algodón a esa madre? Ya. Y no echa chispa, no agarra. De en medio, métele la punta de la navaja y deshébrale, güey. Ahí está. Se apaga. Ey, pero espérate. ¿Para qué vamos a hacer lumbre ahorita si nos vamos a ir a tragar allá a esa madre? ¿Eh? ¿Para qué? No, qué madre, güey. Se pega el aire y se viene la pinche brazo para acá. El Ya, fuego tío, está ya. pegando. Échale el nudo, La cheno, vamos a estar cargando madre que no vamos a prender la puta lumbre. No, la tío la prendo, gasta con un... El chamoto, ¿te acuerdas? Mira, ya le picaron el orgullo, por eso lo está prendiendo. Sí, güey. ¡Ya lo prendió! Sí. Ya, tampoco con el encendedor no se vale, ¿Con qué? El encendedor. ¿A poco lo prendí con el encendedor? Es que te lo cerré porque No mames. Lo sacó, güey. Lo prendí cuando ya no estaba. Entonces este abre más para acá, güey. No. Mira, si no, ya se te apagó. Ahí tengo metanol, traigo alcohol sólido. Con eso yo lo prendo en corto, me cae. Me cae, se lo pego, apuesta. Ahí sí, a ver. Si me la vienen a pagar, le meto un putazo. No, aquel quítalo, güey, aquel quítalo. Pero es como que lo más acá. Pero antes de que borrar este, quita aquel. Te estoy burlando, güey, el man. Por eso ese lo habías tirado, güey. Cuando lo prendió. Tío, Ey, edita bien el video, ¿eh? Que a la primera lo prendió. ¿eh? Edita bien el video. Ah, sí, que a la primera. Edita el audio para que me escuche. Te paso el slow motion donde le hacen así Nudo de puerco, papá, nudo de puerco. y ya de ahí que lo... Se me atravesó la gorra. No mames. Se me atravesó la gorra. Pero ya. Ya jaló, mira. Desde que salgo con el dedo, güey. ¿Hasta dónde, güey? Hasta allá arriba, más arriba. Puta madre. Hasta Pero que tope con aquí- ese. Hay que tope con ese. Ahí vamos a amarrar ese. Chingas a tu madre. Vamos a amarrar este. No, vete a la Con el pinche aire se nos va a zafar esta madre. ¿Ese? Sí, se va a correr con el aire. Ahora, antes de soltar la cuerda grande, agarra esa madre. Eso. Ahora, espérame. Vamos a meter esto aquí. Pásalo. Está muy delgado. Estoy aquí en Tenerife Pro. Sí, que ya está hecho en plástico. Ya, chicharrado. Ajá. No, está bien, porque ahorita vamos a ir. Ya subo las cosas para acá arriba. Y la lona azul no la vas a poner. La lona la vamos a poner aquí arriba. Y la verde. Y la verde la vamos a poner aquí. Este de aquí, sácala y hay que correrla. Es que esta lona la vamos a poner aquí. A ver, ¿Yo, Dani? ¿Dónde echamos todo? Acá. por mientras ahí, por ahí póngalo. ¿Cuántos los demás?
mojada. Agua. Y fría. ¿Cómo está la cocina? No están allá, ¿no? Sí, porque vamos a poner la verde, güey. Pero la fogata no la vamos a marear. No, está así, güey, para arriba. No, Creo creo que- que... A ver, entonces. De aquí un tirante a una ancla, ¿no? Se quedó volteado. Falta, güey. Y aquí ya nomás ponemos la verde. A ver, desármalo, porque ya nos vamos a poner. A ver, ¿saben todo? Nos vamos a mover. No, te falta agarrar los antes. Vamos corriendo con el tengo. Nomás que yo compré para correr. Para poner los guantes. No, pero me encargué en Estados Unidos. ¿Sabes cuánto me salió hoy 30 metros? 160. Dale este por acá. A ver. No tanto, no tanto. Pero sigues. ¿En qué lugar? Ese pelín. Mételo, güey, a que ya no salga un ¿Tú me pediste ahí? ¿O quieres hacer papo con chorizo? Ah, Mari, pidió una sopa. ¿Esa qué es? ¿Tú pediste una? Mari, pidió una sopa con chorizo, ¿verdad? Ahí también sí. Ahí se encuentra más de la marca. ¿Esa es chicha? Unos momentos después. Nos agarró una tormenta aquí en el campamento. Tuvimos la necesidad de hacer unos canales alrededor. Lo bueno que pusimos las lonas. Ahí sale hasta allá y viene para acá para proteger este de acá. Aquí ya le improvisamos ahí porque como estaba lloviendo con aire, se estaba metiendo para allá o estaba humedeciendo la orilla de la casa de campaña. Pero estamos prácticamente aquí en la montaña del Cedral. Está lloviendo. Tenemos la fogata, estamos con el cafecito. Puro oro negro, papá. Café Treso. Y no me pagan el comercial. Aquí los miembros de la pandilla. Otros están por allá adentro. Otros más andan acá ya dormidos. Están durmiendo por ahí. Como he dicho otras veces, es otra forma de disfrutar el campamento con la lluvia. Siempre y cuando no corríamos riesgo, ¿verdad? Ni los que nos acompañan. Así que por lo pronto son las 10 de la noche, vamos a dormir un rato después del café. No ha bajado mucho la temperatura, la misma lluvia la ha mantenido como a 10-12 grados. Seguimos con el campamento.
Al día siguiente. Ahorita vamos a prender la fogata, que aunque nos está lloviendo, hicimos aquí algo para que, aunque hay agua abajo, tenemos piedras, una cama de piedras, puse una cama de leña seca. No nos mojamos porque arriba pusimos una lona de manera inclinada para que el aire caliente saliera hacia afuera. Entonces, aunque está lloviendo, nos permite hacer fogata aquí con la lona. Ahorita no vamos a usar pedernal ni a estar inventando la rueda. Son condiciones extremas y vamos a usar un poquito de alcohol sólido envuelto en papel. Vamos a poner aquí y lo vamos a prender. El chiste es hacer flama para calentarnos. Entonces hace poquito de frío y poder hacer el desayuno. Aquí estamos preparando ya el café para calentarnos un poquito. Estamos cubiertos con el toldo. Está mi sobrino, otro apasionado del camping, Adrián. Mi hijo Gael. Allá todavía siguen durmiendo. Está el canalito que le hicimos para protegernos de la lluvia. Desgraciadamente era mucha el agua que caía. Tuvimos un pequeño percance en las orillas, pero nada de cuidado. Seguimos durmiendo calientitos. Señas de que no quieren salir por acá todavía. Ahí siguen dormidos todavía. Las palabras de esta experiencia que has vivido. Ya, está frío. Muy frío. No, chido. Más que la agüita hace que se sienta más. Recuerda todos que Recuerda a todos que el agua moja. Moja, exacto, y cae de arriba para abajo. ¿Algunas palabras, joven? Señor mexicano. El mudo. Ah, es el mudo. ¿Qué opina, señor Tato, de esto que está viviendo el día de hoy? ¿Falta agua? ¿Falta sol? ¿Sobra? ¿Qué tal el café que se tomó ahorita? Ah, bueno. Sí. Todo. No, pues, el agua, pero pues ni modo. Ahí se mojaban dos cosas de chamarra. se metió todo el agua, nomás en la orilla. Nada más tantito nos mojamos. Pero vas a ver a venir, ¿no? Sin problema. Todo. Luego con mucho frío. Este vino antes de los 16, ¿qué? 17. Ese fue la sal. Pero ya aguantamos para más. Falta Axel. Axel, ¿algo quieres decir a la cámara? Un saludo a tu papá, a tu mamá. Hola papá, hola mamá. ¿Vas a volver a venir? Sí, ¿No te mojaste? no. ¿Qué tal dormiste? ¿Qué tal dormiste? Bien, bueno, más o menos. Porque quería hacer pipí, pero no podía. ¿No podías? No. Hijo de su, ¿lo hiciste? Sí. Eso es todo. Puño. ¿Palabras? No. Es el mudo.
Por aquí arriba. Cayó demasiada agua en una sola noche. Damos una tregua, la tormenta está lloviendo con todo, pero aquí estamos. Allá. Lo bueno que nos preparamos bien. Ahorita vamos a hacer el desayuno. La sopa de fideos aguadita y la otra pues que quieran ustedes. Bueno, 200,000 y tantos. ¿Pica? Comen, me invitan. Ya se enchiló. ¿Te pica, Está bueno, ahí vas a aprender a comer. Otro tope, date. Otro tope, échale ahí. Otra remojada. Ahí hay coca. Aún estamos aquí en el Cedral, ya estamos por partir hacia Mineral El Chico. Ahora, antes de irnos, las hamburguesas. Les tocó a ellos hacer las hamburguesas, solo me tocó descansar a mí. O no sé si tienen mucha hambre, por eso están allá. Saludos, pandilla. Por fin salieron las hamburguesas. Chavos, ¿están buenas? Ahí está el chef ahora, Adrián. Ahorita comemos y nos vamos para Mineral El Chico. ¿Tienes para reportándolo?
Vamos para el centro, ya los muchachos están allá. Vamos a comer ya para irnos. Está pintoresco el pueblito aquí. Bueno amigos, y terminó una aventura más de estar durmiendo anoche a 10 grados, 12 grados y ahorita el termómetro marca 27. Ya vamos llegando casi a Poza Rica, ya vamos rumbo a Tuxpan, a la casa. Ya vienen todos bien divertidos, bien cansados, bien paseados. Así que nos despedimos por este video y lo esperamos para la próxima. Suscríbanse, denle like, dejen sus comentarios y espero subir algunos tutoriales después de este video. Nos vemos. Adiós, pandilla.